tenemos esto? Porque aquí? hay 4 objetos aquí. ¿Por qué? Dirías. El día de hoy vamos a estar haciendo el famosísimo reto De sin cocinar sin ver, sin escuchar y sin hablar. Sin 3 sentidos. ver, porque hay 4 cosas. ¿Por qué? Se preguntarán por qué. Porque obviamente no lo vamos a hacer sola. Bueno, entonces por eso tenemos los antifaz, la cinta para callar la boca y los audífonos para que me escuchen. Bueno, y el platillo que vamos a hacer va a ser un pay de limón, pues porque no, o sea, ¿por qué no? Es Ahorita me corto la mano. fácil, rápido y sencillo y conciso y Eficaz. macizo. Y vamos a parecerlas con magia. Entonces con magia. Claro. 1, 2, 3. Mi nombre es Jocelyn. Ah. Mi nombre es Trina. Entonces el día de hoy, como ya les dijimos, vamos a hacer un pay de limón y ahora sí empiezan de que los sentidos. Frida no va a hablar. Jimena y yo no vamos a ver y Jocelyn no va a escuchar. Oigan, ya vamos a empezar. Vamos a poner aquí los ingredientes. Sí. Esta, ¿qué es? Estas son las galletas. Lechera. ¿Cuál es la lechera? Es la lechera y esta es la Carnation. Carnation. La Carnation. Aquí están las dos, no sé cuál sea el de este, pero aquí. Y estas son las Marías. ¿Y qué más hay? Ah, el Philadelphia, que un poquito. Y los limones. Pero falta donde lo vamos a poner. Sí, Aquí está. No, la licuadora. A ver, oigan, pero espérense. Siento que nos tenemos que dividir las tareas. Yo Ok. puedo partir los limones y exprimirlos. Yo y Frida lo vamos a poner en la licuadora. Frida, acompáñame a la licuadora. Ay, ya, Y vamos. Jocelyn va triturando la galleta. Vamos agarrando. No. Frida. Vamos a agarrar la licuadora. Vamos A ver, ¿qué voy a hacer yo? Es que sacar un cuchillo. Vamos a sacar Un cuchillo. ¿Dónde está? Un cuchillo. ¿Dónde está la licuadora? el exprimidor. El exprimidor. ¿Para dónde? Que ocupa un vaso. Espérame, ¿para dónde? ¿Qué pasó? ¿Qué va? Ocupa un vaso. Ocupa un vaso. Frida, no, Ah, pues ok. tú vete con tu equipo. Y ocupa. Lo voy a partir Frida, yo. ¿por qué no se sale? Ok. Cuidado porque eso te corta muchísimo. ¿Y la Carnation? ¿Las puedes abrir tú, Frida? ¿Qué estás haciendo? Haciendo el zoom. ¿Y Jocelyn? Partiéndolo. ¿Quién? ¿Los limones? Sí. Ah, las, Yo las galletas no, porque acuérdate que aquí, Frida. Ah, no, pues ¡En el plato! Pues acuérdate. Ahí es. Pena. Ay, yo me estresé, oiga. ¿Qué hago? ¿La quito? Chicos, yo no escucho, Ah, pero ok, Mariana está exprimiendo el limón. Yo no sé qué estoy haciendo. El limón aquí. Yo no sé Y yo estoy escuchando música. Mira, esta ya, ¿saben? Lo exprime afuera del plato. qué es esto. Aquí, aquí, aquí. ¿Qué es esto? No, no Queso veo. Filadelfia. Un cachito, Pero, un cachito. Pues no veo, Mira, no dile, veo. dile. Tú pártelo, ¿por qué no? Dice Frida, dile y Frida, es que puede no, hablar. no sé. Solo un cachito. Ay, voy, pero no. A ver, es que tú haces. Acá hay otro trozo. Ya. ¿Ya? Ay. ¿Me eché todo? ¿Qué pasa? Tengo que ver a Mariana porque mira todo el tiradero que tiene. No es prima, no es prima. No, es Frida, ¿dónde está la de esta? ¿Ya está todo? Jocelyn, ¿ya está todo? No. ¿Qué Dile falta? Frida que lo que falta. Que pues no me puede contestar. ¿Qué falta? Yo sé qué falta. No escucho. El limón se echa. Yo sé qué falta. Yo Yo sé qué falta. ¿Qué falta? ¡Yo sé! ¿Me escuchas? ¿Qué falta? Nada. ¿Allá lo mezcló? Sí. Poder ver. Jocelyn, ayúdale a Frida allá a la licuadora. ¡Ey! ¡Ayúdenle a Frida!
¿Qué están haciendo? ¿Cuál cara es que me entiendo mal? Primero es una capa de pay para que se pegue. Estoy raspando la tapa. Lo quiero probar. Espérame. Dale la tapa para que lo pruebe. ¡Ey! Se les hace bien el limón, ya está así macizo. Está muy bueno. El limón hace que espese. Sí. ¿Dónde están haciéndolo? ¿Qué? ¿Dónde lo están haciendo? No sé, pues lo veo. Mira, hazte para allá ya. ¿Ya me lo pongo? Ya le voy a... Una vez. Frida, ¿quieres probarla? Quiero una galleta. Se me cayó. ¡Ya! ¿Quién? ¿Qué está diciendo? ¡No! ¿Qué? ¿Qué? ¡Ya! ¿Qué pasa? Ya pónganle. Ya. Adelante. ¡Ya! Mira que ya. ¡Frida! ¡Ya, Frida! No soy yo, sé. Oh, Frida, ya. Está saliendo todo mal. ¿Por qué? Porque le están poniendo una galleta arriba de Es la que es tu otra. culpa, Guadalupe, ya. ¿Quién me tocó? ¡Ya! Oye, es que ya, Frida, por favor. Yo sé, tú escuchas. No. De viejas conocen mi cama. ¿Ya está? Pregúntale si ya está. Pregúntale. ¿Sí? Pobrecita, la dejé Ya bien. Alguien que me... Frida, pregúntale. ¿Ya está o no está? Sí. Frida, Sí. Que sí, que sí. Ya lo quitamos. ¿Así o otra capa de galleta? Ay, no veo. Así, ya, Frida, contéstale. Frida, contéstale. así. No, Que no, que... que no, que. No, que, Frida. Que. ¿Qué? Galletas ya no, galletas ya no, galletas ya no. Galletas no. Galletas no. ¿Qué más? No. ¿Más? ¿Más? Que no. Yo así ya lo veo bien. Que no. Yo también ya lo veo bien. Estoy raspando toda la... para que salga lo más mezcla posible. Chica, ya le puse toda la mezcla. Pero ya se terminó. Ya. No, ya está terminado el pie. Ya le puse toda la mezcla. No, Frida, pero pregúntale que ya se terminó el pie. O sea, ¿ya está listo? O ya te. Sí, que sí está el pie, ya se terminó la mezcla. Sí está el Con esta pie. me pueden raspar, es como una espatulita. Todo. No, cuidado con las aspas. ¿Qué? Vamos a decorarlo. No le pongan tanta galleta para que... Vamos a decorarlo. No le pongas tanta. ¿Así? ¿Así está bien? Así nos quedó. Foto del recuerdo. Ok, vamos ya. 1, 2, 3. ¡A la madre! Bueno, y pues así quedó nuestro pie de limón. La neta es que no sabía Medio muy bien. picoteado, medio así, pero ahí está ya. Oigan, yo no veía, o sea, yo no veía. Yo escuchaba y yo veía que Mariana exprimía el limón a puro. Oigan, es que les juro que yo pensé que lo estaba No, exprimiendo. yo todo me estaba pasando la idea de Frida y Frida nunca estaba. Frida, yo no sé dónde estaba. Yo la verdad lo que les hacía era cuando estaban echando la galleta les movía. Frida me movía el dedo así o así. para decirles Para sí o no. decirles. Ajá. Pero bueno, pues no nos quedó tan mal. La verdad, yo pensé que iba a ser un desastre total. Porque yo dije, no, si yo no veo, imagínate. Imagínate. Salió bien. Salió bien, pero o sea, salió bien. Para lo que fue, salió bien. No hubo cortada, no hubo nada. Nada. Salió bien.
Pero bueno, oigan, esperamos que les haya gustado muchísimo este video y se hayan divertido un ratito pues con nosotras. No se olviden darle like, suscribirse y comentar aquí lo que quieran comentar, si les gustó, si no les gustó, lo que ustedes quieran. Síganos en nuestras redes sociales. Sí, oigan, aquí van a estar apareciendo todas sus redes sociales, las de nosotras, las de ellas y todo el mere que tengan. Nos vemos en un próximo video y pues nada. Bye.